Sannar gjafir UNICEF. Gáttaþefur. Vissi lengri náði nef og var því stórvel gefin. Gáttaþefur kipti net og gaf í gegnum vefin. Því best hollráð harmi gegn ef börnin taka kríu. Flugum bæja burtu skal og forðast malaríu. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.